Good morning, lam sogon rongno ani ketal blog hingke fungai gaino ang ani kamrok to paya kubo hingke tini ingkang mami songmani gleding gi thangka ge thuma bo sama bole ding thang tini wate din blam bagi hingke tabuk ang ekdom mami songai tongko maibo khuijak hingke ko tipor ni bai ko songchinai te tipor songna nangli jar phungo jakai bi tipor bo abun jai manai jat klai kabang songai dikang ke songna nangke muisim pai gisa songkai nongo hingke phungo tam songka iko berma putih kalamani alu phantok hingke gangro haike ang putih khlaika hingke or hingke tuk chikon saw hingke godok khlaimani gangkla bai alu tuk chikono haike no godok khlai rika akran no rilia pungni angke tabuk se mami songo sar atro baji tong ha tabu ga phungo dati pa jakle wati wau tong ka ban ke santi khlai thubi tong kha kolom dia hingke ba ekdom santing ka phendo na gangga kono karin ko thangjak hingke ko wati bo waman ba ke sathang ba ke tangka kita buang mantuk sampai ke mai raksana ke tini ke ang rok no ang rikle rasu sine rok no phulwa no onek palu khabu rikle mereng sengmani ke tini kham rasu sine ke rok an rikle mereng no nainam suta ke kisa khaloi nasi tong ti ke te sino bai kurang ani mui mun bai khangkai no ang ko maisi khuri mana kham se ke tong malya maya khusu kang ke hai ko nang ruklai na be khan piango no kisitra ma khang khuri na khang ke yang ama khang ke boni mobile charge ni mana ama full dang khan nai tong ke ang mai khang ke to mai chabe ka ka ba no kap kisa asu ku tong mani ke tabu ke to ang thangai tong kha ani room bo thangai tong go no tam samani ang tini rigla rasunan ni sawa ke awang tabuk naina thangai tong go ani ri tak na ri tak ya balok mani select thangka ke tabuk ang to rasu sinai hinno wang sugui tong go ke right mano rok nai tong khe no 6 man sinai ke tini to kisa baba bo bazar thangjak ke biji rok bo sope khangke to kisa biji thangnai ke nai di ang bai ke ri tak ko amsike thanti ke khek ani hinai di ti tagi smalia bo tak na phano tabuk ri tak sinai karin bukrui hangba te kisa se tong shote amsuk rok tak khangkai no asin mansini ikon logoi tong na asuk sing shu ke ang tabuk amrok pat pat ke tagi rai relai tabuk. Hi guys, ang tabuk ri tak nai hingke ti kisa tak na tong khoi ko long lokin tong hana hingke ang tamro takai yang bus kango na ang pura tak bai rawi phunuk dai khin rok nai tong di ani rig nai mereng pura balok suka tinita mo tini noi dosta 11 afro ri sungmani hingke pura ek mas kai thanga ang jibono mane ang nije ri tak mani life bo amsuk ek mas rok khlai ko mane bwthai ganang rong ke to kamani tongo ke mo rig nai mereng ka ke ang kun samoyo ek mas rok karui takya khon ke abono tabuk bisi kok sayawe ri rasunan bagai thanglai na ani o thanti no amsike na slekha tamni himale iko yang gana ro inko kosom riman klik krida amo amsike o khutung hamya dui barang obno mai tiri kha hai pon se khutung krak ya khutung kebel ringi tongo amsike khutung bo ekdom blade hai ko yak ro ko rajak bai sukang hingke khutung bo bwthai thayo bo hingke yang baisa khutung bo emne lorjak hingke ba amsike ang o thanti bai ayuk paina musung suka ani jibono mo hai thanti ang mata yaku pura amsike tekto nangkha haike mangno ang bono hai kosto mosto haike mangno ang bono tini kai rasu risinai hine ekdom tongtok suki tongkhata tamni mane sarai ke tongsinai ningkai ani iko asuk jora ang nal khasing ke te o tengke ang obono nali ya tamni himale obo ko nosto ong thangbe bo thai amba hingke ang obono ani oroni wasaro jotono soko bai khangke ang tamo ko kinchi chikon bai rawi tongo hingka yang bo ranai kisa khutung kisa bara khai ranai hingke yang ko saka digi bo adi kheno rawi rinai ang obono hingke obo busuk kolok wngkha bara wngkha saimali hingke tei ek hat hingke amsuk gota khutung bara wngoi tongkha haifano ang abono rasu ri bai khangkha tabuk hai ang nogandi o thangoi tongo babu bazar ni sopaika hingke bazar rok ni thamono nangnai bwla hingke yang nokhola bo rubber rok lamai rwbaikha hingke yang go niko piango hingkai batima kwran hingke tei kaisa hingke duma blai ta hingke babu to duma nungbla hingke bo bazar ni haike blai paiui hingke nogo
tanoi nungbo ta hangke ang tabuk bazarni mani rok karibai gana tam tam jan tubkha semalia be kotorma nong ang tab phunuknai tam tam tubkha hingke naidi gorom moso duita khe najak tamkhai nakha sidi 500 khe nakhana hingke oro iko sosa rok tongo tomato tongo hingke berma duita tongo hingke oro dumak merjaknai kwtui rap amrok tongo ta hingke iko borok hingke mosla rok hingke thok rok tongo hingkai iko duita jat tukha bo hingke obo iko mo hingke buphang gwnang obo thok ya ang thokjak ta babuk amsuk thokjak obono ambake bo pani thaike no ma payo tabuk ang maimro songbaya kubui tabuk phaika hingke ang rong thasingo ri rawi phunukmani hingke abo pura complete khaibai ako hingke ang tabuk abono tigisa jai khlainai jai khaijaknai tongkha tei poriskar khainai tongkho hingke o manui rok kisa thamono nangkho ani washa rok hingke norokno ani rignai bo phul khai phunuknai norokno hingke kolom suka kolom tui se mokhe kwchung thangkha amsuk mami rok songkha hingke rok bo seka ambage ke shukrobar rok hingke ang ito kam paileng suko mane bazar bar rok wngkha khe ani ang ri rawi paikha tabuk khai do pura kolom suko current bo kwrui ekdom talkar kwchung tongsu kolom tui khurmani hingke iko kunphono kaisa kebo iko rawi paikha hingke ang rokno bwskango tisa kaham klai phunuknai hingke tiko oro rok haike se matoni bai suo jai khaijakya ko hingke amno ang tabuk rokno obo kaham khlaioi poriskar khlaioi rawi paioi tisa phunuknai do naidi ani khwtwng bara amsike kwbangma wngui tongkha hingke iko mo nal hingke ang nalia obo bwthai thaibaika iko khwtwng kosom jotono oro ni bwthai oro nangbaioi pura swrapoi tongkha swragoi malia hingkeba ang tabuk ani oiko washer no kisa thamogoi rwbai sinai ang je yango kaisa kona sakhe tonimani oro nang haike no tonibai sinai hingkai tabuk ke sari jora hingke chung kumui songno oro berai tongo kumui hingke iko mui phlai rai tongo bo mui songnani hinui hingke rokno kaisa kisip phunuknai iko kumui songni kisip amsike kaham wngui tongkha mo pons ni khlaijak wngko school bag ni abono rawi khlaimani pho iko kaham wngui tongkha hingke bisingo kagos rok se tongkha nai tongkha kagos kwrwi pho hingke obono haike duita khe chabui iko suburi rikata iko kainui wngui tongkha bongnoro hingke obo tamoni bwsar kari patta de tamoni himani obo baisang ro kwbangma tongo hingke amno phangsa tlang thangka bo obo iko bwskango kaimani hingke ang tlang thangli no sa bakmo tui phaika hingke bongni tei kaisa tongpho hingke amoni bukhang tubuli abono tui phaika hingke iko pulung sao bo sindogi tongo hingke chwng tabuk bachoi sondro sopaika hingke ani yago iko bwsa tuijak chara tuijak hingke yango ani mobile stand bo tuijak hingke chwng oro thaichuk hagoi chalaina naitongo tabuk dumkhe yang bo ekdom sanjak wngtui tongkha hingke mwkhui chanani hinui tongo hingke khwtwk khwi khwya saimaya hingke tabuk chwng khagoi chalaina naitongo hingke aslang bo wngbaikha obo thaichuk bwthai kwbangma wngui tongo ang to khagui maya hingke pulungsano khagoi tonika hingke yang twisa hingke naisagoi tongo teibo nanani hinui hingke iko aslang no wngkha kaham wngui tongkha boni oro iko naidi tabuk nog bwskango ang ani rignai pura rasui agoi no tui phaika hingke aro telar machine bo kwrwi hingke ba ambage ang subui agoi nog bwskango kainui phunukmalia hingke rignai korbai tong colour kwchung wngui tongkha hingke norok comment khaidi bahai nangkha naitho naithokkha ani rignai mereng hingkai to ang khe to naithokjakha hingke ani video bisi to kolok khlaina thanglia ang asukno khlainai haifano ang rokno bwskango iko kisa rawi kisa mani ani bwsago thepawai phunuknai hinui phunugui tongo hingke ani video asukjak tongkha ani video naimani bagui bele bele no hambai ang rokni hausmano rok support nango ani subscribe khaidi like khaidi and share khlaidi.